15 Januari 1977. Uroe nyoe kamoe teumeung tanda-tanda bahwa musoh ka mulai jikirém sidadu jih jijak sidek dan ban sipanyang Krueng Tiro. Jikeumeung teupat pat geutanyoe tameutheun. Uleh peungawal-peungawal geutanyoe ka deuh geukalon sidadu-sidadu kaphé Jawa jiliwat pos-pos geutanyoe lagée jiplueng teumakot keunong timbak. Kamoe peuleueh jih jak deungon hana teutimbak, sabab kamoe mantong meupeutheun reuncana droe teuh. Geutanyoe mantong na dalam taraf peujuangan politik dan bri peundidikan dilée keu rakyat, dan gohlom tatamong dalam peujuangan ngon seunjata. Sabab nyan maka teucok peuneutoh teuminah nibak Alu Bili u Alu Pineung dalam Glé Mampré, rot timu wilayah Tiro. Uroe nyan laju mulai meukeumah bak minah nyan. 17 Januari 1977. Uroe nyoe kamoe minah u Alu Pineung. Deungon nyoe ka kamoe pinah droe nibak wilayah Krueng Tiro nyang ka jeuet keu tujuan musoh. Watée teuminah lagée nyan, meukeusut minah nyan supaya geutanyoe gadôh hubongan ngon musoh, dan supaya hana jitupat lé pat geutanyoe. Watée lheueh teuminah lagée nyan, hana beukah nyang teutinggai. Meunyoe na limong droe ureuëng mantong geujak meuikot-ikot dalam rimba, nyan akan tinggai beukah tapak meuuroe-uroe, malaingkan na rhot ujeuen nyang jeuet sampôh euncit-euncit tapak nyan. Sabab nyan, watée kamoe teubiet, teupeugét rombongan ubit-ubit, dan teuteubiet deungon teucok rot nyang meulaén-laén, dan meusapat keulayi bak saboh teumpat nyang jiôh bak rauh u Mampré. Meunyoe kaphé jiteumeung asrama nyang ka tapeusoh nyan, jih han jiteupeue ho geutanyoe peukeue watée geutanyoe teubiet dari sinan. Kamoe trok u Alu Pineung poh 5 seupôt. Glé Mampré na teumpat meusom nyang jroh that keu ureuëng muslimin jameun kon. Gunong nyang lambong.